Shalom kawan pahari ikei samandiai, hasundau hindai itah hong siaran Radio Borneo Advent Suara Pengharapan, je kueh siaran jetoh ikei nyiar langsung bara Pulau Guam dengan bahasa Dayak Ngaju. Andau jetoh, itah akan sama-sama belajar renungan Firman Hatalla. Ikei berharap dengan belajar Firman Hatalla pada andau jetoh, itah tau semakin mengingat akan kasih Tuhan senantiasa selalu tege hong pambelom itah. Dengan penuh sukacita, ikei menyiarkan akan kawan penyanyi setia Radio Advent Borneo. Selamat manyanyi. Ku datang hampir kepada-Mu, tarik aku, ya Juru Selamatku. Pimpin aku dengan tangan-Mu, lindungi aku dalam kasih-Mu. Lindungi aku dalam kasih-Mu. Ku datang hampir kepada-Mu, tempah aku, ya Yesus, Rajaku. Aku buang segala dosaku. Oh, sucikanlah oleh darah-Mu. Sucikanlah oleh darah-Mu. Ku datang hampir kepada-Mu, hingga sejahtera aku dalam-Mu. Sepanjang masa kelak hidupku, lebih hampir, ya Tuhan, pada-Mu. Lebih hampir, ya Tuhan, pada-Mu. Syalom pahari samandiai huang Tuhan. Itah sondau endai toto hapan manenga waktu itah belajar auh firman Tuhan. Auh firman Tuhan je handakku mambagi metoh bajudul Manguan Hatalla Sanang. Sebagai oloh je percaya omba Hatalla, omba Tuhan je jadi manguan alam semesta toh, termasuk dunia eka itah melai toh, kote kea dengan itah kalunen. Amon jaton Tuhan je manguan alam semesta toh, maka itah jaton kea. Belom sampai metoh toh. Dia mungkin uras je tege toh dunia toh tau tege kabuate, amon jaton je manguae, amon jaton je manciptakan. Nah, sama kilau huma, pasti tege je mambangue, dia mungkin huma te tiba-tiba tege. Nah, hal jetoh manguan itah te dia tau manyangkal bahwa Tuhan te tege. Nah, toh je musti itah renungkan huang pambelom itah. Tuhan te jadi tau omba itah, Ie jadi manyadia uras kebutuhan itah, angat itah tau belom. Bahkan sebagai oloh Kristen, itah dia baya percaya bahwa Tuhan te manguan uras je tege toh alam semesta toh, termasuk itah. Tetapi itah percaya kea omba Tuhan bahwa Ie manenga keselamatan akan itah, sehingga itah te tau bebas bara kutuk dosa. Toh iman itah sebagai oloh Kristen. Jadi, amon itah mangatawan bahwa Tuhan toh, Hatalla toh tau omba itah, maka saharusnya itah tege angat itah manguan Tuhan te sanang. Sapunae palakun Tuhan te sederhana ai. Tuhan dia balaku hal je hai bara itah, en iete itah harus jadi oloh tatau, itah harus jadi presiden, itah harus jadi menteri. Jaton te Tuhan balaku je kilau te. Tapi Tuhan handak itah toh menghargai keselamatan je jadi nenga Tuhan akan itah. Nah, jitoh je tau manguan Tuhan te sanang. Jadi, Tuhan te sanang beken akan kepentingan kabuat. Ie sanang amon mananture itah toh tau menghargai keselamatan je jadi Ie nenga, sehingga itah tau sondau dengan Tuhan, belom dengan Tuhan toh sorga. Tapi amon Tuhan te baya mamikir arep akan araie, tasarah ikau ih. En ikau kareh matei kah, binasa kah, dia peduli aku. Tau ih Tuhan hamauh kilau te, tapi awi sintan kasih Tuhan omba itah, Ie manenga Anake je tunggal. Awi te Yesus dumah ke dunia toh belom sama kilau itah, limbas te Ie matei toh kayu salib. Huang keadaan je hina. Yohanes pasal 3 ayat je 16. Awi hai toto sintan Allah akan dunia toh, awi te Ie jadi manenga Anake je tunggal, angat uras oloh je percaya omba Tuhan te dia binasa, melainkan belom sampai kakareh, sampai kakatahin. Nah, toh bukti bahwa Tuhan te sinta omba itah. Ie manenga keselamatan akan itah. Tapi amon itah dia peduli, dia marega anugerah je jadi Tuhan nenga, pasti perasae te sedih. Pehe atei. Nah, itah tau barima huang pambelom itah. Kanampi perasaan pahari amon itah manenga sesuatu je berharga akan oloh, tapi oloh toh manyia-nyiakan narai je jadi itah nenga? Kanampi perasaan pahari samandiai? Pasti kecewa. Itah baharap narai je nenga itah te bermanfaat akae, limbas te tau manguan ie sanang, tapi malah dia kana terima. Nah, kilau te kea anugerah keselamatan je nenga Tuhan akan itah. Amon itah manolak keselamatan toh dengan cara dia maku belom huang Yesus, maka hal jitoh je mambuat Tuhan te perasae jadi dia sanang. Ini hatiku. Kilau te kea itah dalam pambelom itah, huang pambelom itah. En itah toh oloh je marega keselamatan je nenga Tuhan? Itah hargai keselamatan jetoh? Atau itah manolak, dia maku itah manarima? Nah, akan pahari samandiai uras je mahining auh firman Tuhan toh, keselamatan te baya itah tau dinoe bara Tuhan. Itah dia tau manyombong arep itah awi usaha kamampuan itah, itah tau selamat. Jaton te Juruselamat itah selain Yesus. Yesus toh je telah menyelamatkan itah bara dosa. Jaton te itah toh tau menghapus dosa itah kabuat. Tapi Tuhan je menghapus dosa itah manenga pangampunan akan itah. Nah, awi te, jalan keselamatan te baya berasal bara Yesus. Toh kabar berita bahalap je musti itah manarima. Sukun narai bewei pahari samandiai je manyeneh auh firman Tuhan toh musti mambuka atei manarima Yesus te sebagai Juruselamat itah. Ie manenga keselamatan toh akan uras kalunen, dia baya sebagian suku, tetapi akan uras itah je handak manarima percaya omba Ie. Are cara Tuhan manyampaikan katoton auh Tuhan te, khusus hatu jaman je moderen toh. Pahari tau mandinun barita je bahalap toh manahalau radio. Pahari samandiai tau mandinun barita jetoh barasal en iete YouTube koan itah wayah toh, anak uluhan wayah toh. Jadi, barita bahalap jetoh jadi tersebar luas ke dunia toh, tergantung pahari samandiai je tege kesempatan manyeneh auh Tuhan toh, en handak manarima bahwa Yesus te Juruselamat atau manolak, atau dia maku manarima Yesus huang pambelom itah. Hal jetoh je manguan Tuhan manjadi pehate dia sanang, awi masih are oloh je mangaras ateie manarima Yesus, awi masih are oloh je manganggap keselamatan je nenga Tuhan te baya lelucuan ih, hal je dia bujur. Oh, pahari samandiai huang Tuhan, ela sampai hal je sama terjadi huang pambelom itah, kilau pambelom oloh Yahudi, khusus hatu jaman Yesus, je manolak auh Tuhan, je manolak Yesus te manjadi Juruselamat ewen. Itah musti manarima Yesus sebagai Juruselamat itah, sehingga itah tau belom huang Yesus, belom sesuai dengan ajaran Yesus, kontep dengan sintan kasih omba sesama tuntang je lebih utama iete Tuhan. Nah, jetoh je musti pahari samandiai pingata. Sederhana ih, hal je tau itah nguae hapan manyanang Tuhan, iete manarima Yesus sebagai Juruselamat itah. Angat pambelom itah toh tau mangalami perubahan, sehingga pambelom itah toh tau mamparahan hadat je bahalap, auh je bahalap, je manyanang Tuhan. Tapi amon itah masih manguan taloh gawin je dia bahalap, mampalua auh je dia bahalap, mamparahan hadat je dia bahalap, toh bukti itah masih hindai manarima keselamatan te. Itah masih hindai handak mambuka atei manarima keselamatan je barasal bara Tuhan. Tapi amon itah jadi manarima keselamatan je barasal bara Tuhan, maka itah handak malihi pambelom itah je tahi, belom taheta huang Yesus. Toh bukti itah jadi manarima Yesus. Metoh itah jadi manarima Yesus, maka jetoh je manguan Tuhan te manjadi sanang. Yesus Tuhan, dengan Demikianlah program ikei andau jituh hong Radio Suara Pengharapan Borneo, jinyiar ikei bara Pulau Guam. Ikei sangat hanjak amon kawan pahari tege hal-hal je handak kana isek ataupun hal-hal je handak kana doa, tau menyampaikan pesan melalui nomor handphone 053140241221. Hong kueh siaran jituh, kantorlah terletak hong RE Marta Dinata, nomor 65, dengan kode pos 76122, Balikpapan Tengah. Kawan pahari ikei kaman samandiai, ikei selalu mengundang itah uras angat tetap setia, tau manyeneh siaran Radio Suara Pengharapan Borneo jituh, je tentunya ikei akan selalu menyiapkan sesuatu je menarik je tau ikei sampaikan dan berbagi akan kawan panyeneh uras. Sampai jumpa hindai, Hatalla halajur mampahayak itah samandiai. Ada satu salib di bukit Golgota, suatu lambang siksa dan hina. Pada salib itu tergantunglah Yesus bagi aku yang telah berdosa. Salib itu jadi cintaku hingga aku tiba di surga. Ku berpaut pada salib itu. Tuhan kelak memanggil kita masuk surga dan terima.